Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·o salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 9 June 2023 tarik ong·a. Ia salni skanggipa video-ni koborrangko an·ching ia video niangna. Uandake da·o an·ching joljol koborrangko mingsa mingsa dake niaenha. Skanggipa koborara ong·aha ian me·chik bi·sa bilsi 10 ong·kigijagipako Shillong songjinmani buringo ong·gija dakgija dakenba dangtap rim·tap daka ba sexual assault ka·ana sakgni manderangko police-rang rim·aha aro uandake gipin saksako sandienga inenba koborna parakataha. Police-rangni aganani gitade me·ja re·anggipa June-ni 3 tariko Risa Colony-ni secretary Snongoniko kobor man·soenba ua buringona Laitumkhrah Police Station-oni police-rang rikangaha. Buringchi me·asa bilsi 18 ong·gipa aro me·chik bi·sa saksa uamang sakgni evening walk ka·na gita re·angahachim, unon uamangko buringo sakgittam dongsogipa manderangara me·chikko aro me·asako maina buringchi re·baa inenba fine gamna nanggen inenba neng·nikatanirangko, dabianirangko dakaha. Dake ja·manode me·asako, ua me·asa bilsi 18 ong·gipako sakgni manderang dokaha, saksagipa me·asara me·chik saksako rim·e dongskaiaha. Unon me·asa me·chikko watchina aganaha, unode jedakgipa order-koba na·simang on·gen, anga ja·rikgen inenba. Indiba me·chikko uamang watjaha, uandake me·asa ua sakgittam me·asarangoni jokna gita jotton ka·aha, ja·mano maiba dake jokna man·enba ua buring sambao donggipa nokona katangenba dakchakaniko bi·aha inenba koborna parakataha. Uandake ia a·sel ong·ani ja·mano police-rangna uamangni aganani gitade ba police-rangni uiatani gitade ua me·chik bi·sako ia sakgittam me·asa denggurangara ong·kija nangkija dakaha, dake sexually assault-ba ka·aha aro uasan ong·aija uamangni ba uamango tangka donggiparangkoba ra·seke katangahachim inenba parakataha. Iani bidingo police case ong·aha, police-rang ua sakgni manderangko rim·aha, dake saksa da·oba dongkuenga, uako rim·na gita man·kuja, uko rim·na gita sandienga inenba koborna parakataha. Minggipin koborko niangskana. Ian Garo Hills-ni, West Garo Hills District-ni uan Daluo Bristibar pringni bako saksa mandeko mongma doke siataiaha inenba koborna parakataha. Ia a·selara Kilapara area-o Indo-Bangla border-o ong·aha. Ia mongma dolo mangbonga mongmarang donga, jeon manggittamde dal·gimin mongmarang ong·a aro manggniara bi·sarang ong·achim. Uamangara Bangladesh-oni India-ona batbagipa mongmarang ong·achim. Aro uandake batbaenba uamang a·palo dongtokengachim, iako Kilapara songni manderangara nina re·angaha. Dake changdule nina re·anggipao bilsi 60 ong·gipa Ohindro Dalu minggipaba uano dongaha. Dake nina re·angpa re·angon mongmarangara Bangladesh a·songchi songni manderang rikata cha·ani gimin aro uandake ianoba Kilapara area-oba songni manderang dultokani gimin aro bi·saba dongani gimin uamang dakple protective ong·aha. Ong·enba an·tangni bi·sarangna chel·chakaniko dakenba mongma dal·gipa mangsa manderangko rikaha aro uandake bilsi 60 ong·gipa Ohindro Daluko dingtangmancha rikenba uko dokaha, ga·pretaha aro ga·jete siataha inenba koborna parakataha. Koborni gitade ua mongmarangko dingtangmancha Bangladesh a·songni manderangara rikatahachim, uandake India-ona uamang katbaha. Uandake dakgipa obosta ong·na nangao ga·akaha. Iana skangsan salsa salgnina skang mangmangsan Siju region-oba South Garo Hills-oba bilsi 21 ong·gipa saksa panteko mongma doke siatahachim inenba an·ching knana gita man·a. Uandake antisaan ong·kuja unon Garo Hills-o ian dakgipa obosta ong·angtaiaha inenba koborna parakataha. Minggipin koborko niangskana. Meghalaya a·dokona chalani na·tokrangko ra·napagiparangoniko formalin bisi gnanganiko uina gita man·aha. Uni a·sel sal 15-rangnade chalani na·tokrangko palaniko Bristibar salni bako sorkarini gita ban ka·ataha inenba koborna parakataha. Sorkarini gita a·dokona gipinoniko ra·napagipa na·tokrangko formalin bisina test ka·enion mang 30 na·tokrangoniko positive result-ko man·aha, jeko agangenchim ong·ode uarango bisi donga inenba uina gita man·aha. Uni gimin Meghalaya a·dokona ba Meghalaya a·doko sal 15-nade chalani na·tokrangko palaniko champengataha ba ban ka·ataha inenba koborna parakataha. Minggipin koborko niangskana. Meghalaya a·doko African Swine Fever wakrango ong·gipa sabisiko sorkarini gita rake kam ka·enba under control-ona ra·bana gita man·aha inenba Bristibar salni bako parakataha. Iako a·dokni Animal Husbandry and Veterinary Minister A.L. Hek parakataha. Adita songrango ia sabisiko wakrango man·tokahachim aro adita wakrangba siangahachim. Uandake ua areaoni ia sabisi gipinrangchina gipangjana gita raken sorkarini gita kamko ka·aha aro uandake da·ode under control-ona ra·bana gita man·aha inenba aganaha. Sorkarini gita wak be·en palnabe aro cha·nabe ine niam donatade dongja, indiba manderang simsakchina gita uamang uiatanirangko dakangaha. Minggipin koborko niangskana. Ian Congress Party-ni Gambegre-ni legislator Saleng A Sangmako Meghalaya Legislative Assembly-ni gital opposition chief whip dake songataha inenba koborna parataha. Dr. Enjo Shimon, jean Commissioner and Secretary Meghalaya Legislative Assembly-ni mejasalni bako uni parakatani gitade ian Pa Saleng A Sangmako opposition chief whip songaha inenba parakataha. Ia chief whip-ni post-ara mejal salonin effect ong·aha ba applicable ong·aiaha inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Ri Bhoi district-ni Umrit minggipa songo sakgittam manderangko sam kal·ake manderangko siatenga inenba Potenba songni manderang rim·enba uamangko tin can container-ko gitoko mala dake ganatenba uko doke doke songko re·chongmataha inenba koborna parakataha. Songni nokni manderangni aganani gitade uamangko kratcha·atna gitasa ia indakgipa sastiko on·aha. Je manderangan dakgipa ong·gija nanggijagipa kamrangko ka·genchim, jadu montro, jadu tona dakanirangko, black magic dakanirangko kal·achim dakgiparangkode dake rim·enba dakgipa kratcha·atani kamrangko songni manderang daka inenba aganaha. Ua sakgittam manderangoni sakgnide me·chikmarang ong·a. Ua me·chikmarangan uamangni ua sam kal·akgipa me·asani clan ong·achim ba client ong·achim. Jekoanode ua me·chikmarangara sakoba songni nokni manderangoniko namnikjaenba sam kal·akchina gita ua mandeko me·apako trahachim, uandake ua me·apara adita do·chirangko ua me·chikma sakgnina on·ataha, uandake Dorbar Shnongni office mikkango ua do·chirangko gope donchina gita ge·etahachim. Uni giminsa uamangko rim·a man·aha, uandake black magic ka·anina, sam kal·akanina, uamangko rim·enba songgimikko tin-ko mala dake patatenba ganatenba uamangko doke doke re·chongmataniko dakataha inenba koborna parataha. Ia salni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantiko mitelbea.